la, ki ti sa? Eta ena enn bwat roz tou, bann bwat ka... Oh, dakor. To filme mwa la. Nou ale fer lanket la, nou ale. Nou ale. Radio 40, bouz to 40. Namaste everyone, kaise aap log? Welcome to your Bolly Pop Show. Ki manier bann dimoun ki pe ekoute tousala? Zot kone dan biro zordi enn konversasion ki mo pa pe tro konpran kouma mo'nn vini. Toufan li kontan palab mem li toultan. Kouma mo'nn rantre, li pe dir, Kulwant inn servi pardesi, inn zete dan poubel. Vit, vit, mo'nn al get dan mo sak si mo'nn amenn pardesi. Lerla mo rapel ki ti ena gro soley today, pa'nn amenn pardesi, inn vinn koumsa mem. Aster, Toufan li dir, tou dimoun pe rakonte dan biro ki Kulwant avek Santis ji inn servi enn pardesi, inn zete dan poubel. Mo'nn al demande Santis ji si li'nn pran mo pardesi kan ti al laples lot zour la. Les li dir mwa non. To fer mwa krwar sa, dimoun pa kone ki savedir pardesi. E tata, mo pou al dir li la. Aster Toufan li dir, pe ale mem, pe ale mem, pe ale mem, mo pa pe tro Non, non, anfet, pardesi se koton. Ayo! Ti! Toufan li dir ki, ayo, yo, ti, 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 ou vinn dir sa dan mo lemision ki ou gagne. Non, mo pa'nn use ni konn pardesi, kouma ou dir tousala. Anfet, ou kone, mo larout avek Santis ji, pa kapav servi pardesi, pena pardesi pou sot ale la. Larout pa ti a koke koumsa, koumsa mem. Anfin, eski ou osi ou servi pardesi? Ah, let's continue for your Bolly Pop Show. Eh, Kulwant la, enn komik sa. Sa se pena pardesi ase gran pou Santis. Santis ki met so kalson bat anba so lestoma, anba so lagorz, eta. Wi, nou mem. Matin 40 avec Eustache. Il est 7h40 sur les ondes de Radio 40. Bien sûr, vous écoutez Matin 40, l'émission de la bonne humeur, l'émission que tu écoutes pour comme ça tu vas sourire un petit peu. Aujourd'hui, est-ce qu'il y a la pluie? Est-ce qu'il y a le soleil? Je ne sais pas, je dois demander Jocelyne un petit coup, madame nettoyer là chez nous. Parce que, pourquoi il n'y a pas la fenêtre dans le studio, d'accord? Donc ça veut dire, je ne sais pas si la pluie ou si le soleil, d'accord? Là, moi, je vais te parler de quelque chose. Parce que je vais te dire, moi, comme, tu sais, comme d'habitude, entre toi et moi, c'est, entre vous et moi, c'est vous, c'est vous-même, ok? Moi, j'ai entendu une affaire, une palabre comme ça qui, madame nettoyer, Jocelyne, elle a gagné un, comment on va dire ça, sans sok bann dimoun, quoi. Enn prezervatif izaze dan lapoubel. Izaze, hein? Mais comme si dirait, comme s'il y avait, c'était comme ça, quoi. Oh, yo. Alor, mwa, mo ena, to kone, sa pe kree tout enn problem, tout enn soz, me mwa, mo dir, pourkwa? Pourkwa sa kree enn skandal? Pourkwa? Ok, kitfwa ena de dimoun dan sa biro la ki petet inn fer bann zafer ki pa ti bizin fer. E alor? E alor? Fode pa krwar se lamour, kwa? Se lamour! Gagn drwa transmet lamour! Omwin li'nn proteze! Ankouraz proteksion! Dan plas fer skandal! E touzour se bann dimoun ki fer skandal la, zot mem ki a kat pat aswar sort kalite pozision. Oh! Hein? Se lamour, kwa? Abe bouz to poumpa avek Extravaganza. Yes I, bann fanse, mo espere ki to bien, ki li bien, ki zot bien, e mem si zot pa ne mal, mwa osi mo bien. Yes I, to kone twa. Hey, enn bann dimoun vinn donn bann sos, mwa, gramatin, gramatin, gramatin la, gramatin. E wi, vinn deroul mo emision trankil, so, e vini trankil. Mo pe vinn dir mwa, gramatin, mo'nn fer enn bann lak, gramatin, pa tro serye, vinn dir, gramatin, mo'nn zet enn bann zafer, enn bann ti pardesi dan poubel. E bann la, aret fer sa, zot kone mo cool spirit, mwa pou rebel, mwa pou nanye, zot kone, gramatin, mo pa dan lekonba. Misie Toufani, li, depi gramatin, depi inn gagn nouvel, pe mete mem pa mwa sa, pa mwa sa, li sa, pa mwa sa, pe koze mem, pe zaze mem. Me ki seskiz sakiz, dilo trankil ena profonder, zame nou pa'nn trouv personn, koumadir, ki Toufani pa'nn amene, me sa ve pa dir ki li pena personn, ki ti ena dife overtime yer. Kapav li mem ki'nn zet sa, pe vinn zet lafot lor mwa, lor Koulwanti. E sa, Toufani mem sa. Mwa, mo dir, Toufani mem sa. Pa sa bann kalite konba la. Me touzour, si mo ena enn ti Par desi pou mete, mo met li kot mwa, mo zet li kot mwa, mo touzour fer sa dan travay mwa. La, Sunil tann sa, pa gagn problem dan menaz sa. Eh, bann kanpo, zot pa serye. Ankor pe fann sa partou, pe kriy sa, kouma dir, pe dir, ankor, mo ti pe dir mwa, ti pe dir, mo ti kanpo, koul wan de, se ke la sa pe vinn lor mwa, sa fer la pe fann partou, eh, met serye. Bann ki pe met par desi, met zot par desi trankil, pa fer dimoun kone. Aster la, pe dir sa lor mwa, nou parfwa nou ar sa cool spirit, nou ar sa, kouma dir, natirelman ek Sunil, parski nou fini teste, nou fer sa bann zafer. Sel zafer kot nou negatif, se dan sa kote la, sel zafer negatif dan sa kote la. Donk, parfwa nou ar sa cool spirit, nou ar sa natirel, parski nou pa dan plastik, nou pa dan sintetik, nou. Me se pa si nou bizin enn zour, kouma dir, pe degaze vit, pe bizin met sintetik la. Me nou, seki nou fer, nou, nou pa met sa dan poubel, nou pa met sa dan plas piblik, sipa ki ete, nou ramas li, pa fer polision, matlo. Me vinn akiz dimoun, e mwa, e zot pe akiz mwa, e mwa Extravaganza, e mwa ki peace and love, mwa ki, kouma dir, ki mari pou lanatir, mwa pe dir mwa zet sa dan poubel biro, e met serye. Pou tou sa bann dimoun, kouma dir, pe kouma pe akiz mwa la. Mo ena enn ti sante pou zot, zisteman. Mo pas sa ti sante la pou zot, li se Ale Toupe, e so tit se Yap Yap, eh. Pran kont bann figir loyo. Toufani prezant Ki Oule lor Radio 40. Sa se tou zafer, se pa ki se ki sa ki, se pa ki se ki sa ki, swadizan, akoz swadizan mo fer overtime. Yer mo pa gagn aste mo soulie brazilien parski mo ti pe fer overtime. Mwa, mo pe travay, swadizan pe vinn met tas lor dimoun. Tou sa dimoun la ena mari isi, tou sa dimoun la ena madam, ena isi, ena tou bann zafer la laba. Mo pa kapav apre la pe vinn dir mwa, mo fer isi, mwa. Mo pa fer zafer, mwa, sa se tou isi, ase sa bann larout la, mo pe, sa. Wey, pa kapav. Ki pe dir bienveni dan Ki Oule, lemision ki seye regle tou bann problem. Non, zot kone, mwa, mo pa kontan dimoun ki fer demagozi dan sa pei la. Mo kone sa lemision la sipoze regle ou bann problem, me dat depi de trwa tan, sa lemision la pe sanz size, parski aster la zot bizin kapav regle mo bann problem. Mo vinn dan biro, sipa, mo pa kone ki patron inn trouve dan, pa frizider, donk, pa bizin, dan poubel. Inn trouv sipa ki zafer dan poubel, pe dir par desi, la tou dimoun, kouma dir, zot tou rant dan sangat, rant dan sega, pe dir Toufani. Me Toufani la, gete sa so ledo mari larz li. Mo ledo pa bien larz, gete. Mo fer enn size normal, mo fer medium. Mo ledo pa bien larz, ok? Donk pa vinn met tor lor mwa. Deza, sorry, hein? Parski Koulwanti, hein? Deza, madam, mamzel Koulwanti, nou koumans par koumansman. Koulwanti pe gard Santis, ki dan biro, hein? Si premie dimoun ki bizin akize, se zot. Parski zot ki kapav pe deroul dan mes, dan sipa kot sa. Deziem, madam Extravaganza, swadizan, ouais, moi je suis cool, moi je suis naturel, moi je suis sipa ki ete. Me li pa pe gard Sunil ki res dan lakantinn, ki travay dan lakantinn, Sunil ek Extravaganza, deziem sispe. Eustache, li pa kone si li pe gard enn misie, li pe gard enn madam, li pe gard Santis, enn lepok, pa kone sa li pe garde. Li ena plis lavie batiako ki mwa, hein? Tousala, zot pa soz. Mwa, sel dimoun ki selibater dan sa biro la. Mo rod tou dimoun lor lantenn, ziska lor lantenn, mo rode. Mo lasier fron, mo nepli lasier fron. Mo rod tou kalite, tou zafer mo rode. Mo pena partner, mwa. Vinn met tor lor mwa. Hein? La, si se zafer mo ti fer, mo pou dakor. Hein? Ah, se sa bann lavi la. Pa mwa. Me nou pas enn poz pib, apre nou revini. Matin 40 avek Eustache. To kone, mo panse, mwa, mo ena enn sispision, kouma dir koze. Mo kone kisannla inn larg sa malang la dan poubel kouma. Se Toufani. Toufani, nou tou kone, li kontan sa bann batman malang la, li kontan, kouma dir, to kone, kot li gagne, li bat sa. Lot fwa la, li ti tourne, li ti pe, swadizan, li ti pe prepar so lemision. Oui, je prépare ma playlist, je prépare mo bann sante, sipa ki ete. E gete, pa sante ti pe gete. Hein? Enn lot kalite sante, ti pe sant dan bann lot kalite mikro. Hein? Konpran mwa? To konpran ki mo pe dir? Ouais, sa mem. Toufani, hein? Malang, malang, sa boug la. Je fais une petite rectification, parce que je viens d'avoir un call. Mon patron Mamou vient de m'appeler, quoi. C'est pas Madame Justine qui a eu les préservatifs usagés. C'est le patron Mamou. Non, mais là, c'est pas correct. Non, vremem, vremem, li pa korek. La, se, nou pa kapav met nou patron Mamou dan enn sitiasion delika koumsa. To konpran? Li pa kapav, kouma dir, to konpran, li trouv sa zafer la, li gagn degou, kapav li, nou pa kone. Nou pa kapav met an danze lasante de nou patron Mamou. E sa, sa rann mwa ankoler. Donk, ninport ki, ninport ki'nn fer sa, ti bizin met li dan papie twalet, bien kasiet li. Zet sa koumsa mem, deor koumsa, anvlop li dan enn zafer, ena foil dan lakwizinn. Met li ladan, sof li dan four, lerla li fonn andan. Ok? Li fer kouma enn, sa zistwar, kouma apel sa? Enn grap, enn zrap, enn vrap, enn rap. Fer enn rap, ah, la tou dimoun panse dimoun manz enn sandwich. Gete, non, se kapot konzervatif. Hein? Anfin. Ale, toutswit, nou met enn ti sante. Se toutswit enn ti Francky Vincent, Tu veux mon zizi, oui, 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 oui. Et on revient juste après. Wey, wey. Ah, bann la ti swap poubel. Ah, dakor, dakor. Non, be mersi pou ransegnman la. Korek. Ale, ale, mersi. Bye. E to kou la, to le nerve la. Anfet, vwazin, li swap poubel la, nou ater. Kan bann la ti vinn pran poubel, zot pa ti pe kone kisannla, parski mem kouler. Bann la inn swap toulede kote. Bann la bliye pran bwat la, la, lot la. To dir kouma zot bliye, ha? Se pa zordi la, se lazourne. Mwa, mo les zot, mwa, mo dir zot, non, mwa, les zot krode zot mem. Ok, e bye.